Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai haino hai chini kwtal job notification friends song, omo hwnkhe chini Tripura Public Service Commission ni bisingtwi. Omo hwnkhe chini 2024 ni 2 number advertisement friends song. O jaga o hwnkhe chini naidi, puila item nong 1, omo hwnkhe permanent post wngnai, omo hwnkhe post ni mung hwnkhe Senior Computer Assistant hwno, Group C non-gazetted, Treasury, Finance Department, hai khe Industry Commerce Department o obo wngkha norokno job rijaknai. Omo TPSC ni bisingtwi friends song. Hwnkhe chini o jaga o salary rok to kwbangma tongo, omo wngkha permanent job, direct regular. Hwnkhe naidi oro chini permanent job je item nong 1, o jaga o vacancy rijak tongo, o jaga o unreserved tongo 12 ta. Tarpore oro 33% bwrwi rokni bagwi bo reservation khaijak. ST ni bagwi tongo satta, tarpore SC ni bagwi tongo chaita o jaga o. Total 23. Bwrwi rokni bagwi simi hwnwi reserve khaijak o jaga, total eight, ST rokni jaga duita reserve. Hwnkhe chini item nong 2 friends song, omo bo Senior Computer Assistant no, omo hwnkhe temporary post, omo hwnkhe direct permanent ya. Hwnkhe o jaga bo naidi, unreserved tongo chaita, ST tongo chaita, SC tongo duita, total 10 ta o jaga o wngkha hwnkhe. Hwnkhe norok o jaga o apply khaina wngkha hwnkhe friends song, romdi norok graduation complete wngna nangnai norok, norokni computer application ba computer science o norok jodi graduation wngkhe bo norok rimano, hai khe norok jekunu graduate wngwi norok kaisa 1 year ni diploma course, computer ni course khaijak wngkha hwnkhe ba O level ni computer certificate course khaijak wngkha hwnkhe norok jekunu institution ni hwnkhe, mane graduation paimani pore norok jekunu diploma khaijak tongkha hwnkhe computer course ni norok computer certificate tongkha hwnkhe norok o jaga o ri mannai. Hwnkhe norokni o jaga o boyos wngna nangnai norok 21 ni simi 40 jora o jaga o apply khainai hwnkhe norok 26 February ni bisingo, je 2024 ni 26 February ni bisingo norokni 21 ni simi 40, ST, SC 5 year relaxation mankha hwnkhe 45 jora tei rinai, 45 jora tei ST, SC wngkha hwnkhe. Hwnkhe chini oro selection process tongnai friends song, duita successive stage, kaisa hwnkhe written exam 85 mark ni, arpore tei kaisa 15 mark ni, 15 ni personality test ma rwnai. Hwnkhe norokni written exam o tongnai English subject, 20 MCQ type 1 mark khlainai, arpore GK tei current affair oro 20 mark ni, arpore job oriented abo tongnai 45 mark ni, total 85 mark ni exam wngnai. Friends song, norok o jaga o online twi apply ma khainai, chini TPSC ni website o thangwi norokno ang video description o direct link rwnai. Norok online apply ma khainai, o 25 tarik January ni simi chini 26 tarik February, saringni 5:30 jora norok online twi apply ma khlainai. Chini norok application fee bo ma rwnai, unreserved rok wngkha hwnkhe 200 taka, ST, SC rok wngkha hwnkhe 150 taka khlai, ba BPL card family holder rok wngkha hwnkhe norok hwnkhe 150 taka khlainai fee ma rwnai. Hwnkhe oro jotto written exam ni syllabus rok o jaga o rwjak tongo, norok o notification no download khlaina di. Nokno ang video description o rwnai friends song, omo wngkha kaisa short notice, chini TPSC ni kwtal job notification, chini 2024 ni TPSC ni bisingtwi. Hwnkhe aswkno friends song, tei jotono haino hai hambai.